สวัสดีค่ะ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le, teˇ geh loꞈ la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le loꞈ la leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve mawˬ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ laiˉ ceuˬ htaw ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แฟนคลับ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ, laiˉ haˉ gaˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o maˇ nyi ma haˍ ve leh le. Nyi ma haˍ laˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma maˇ haˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve htawˇ kaꞈ le maˇ baˬ laˇ heˆ ceh ceh law k'o awˬ bon uiˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, laˬ oꞈ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ law k'o kaꞈ le, teˇ g'aˇ te ไลค์, teˇ g'aˇ te แชร์, teˇ g'aˇ te คอมเมนต์ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Chi teˇ ha pa chaw, haꞈ daꞈ ve ha pa hpehꞈ ve k'oˆ ma le, haꞈ daꞈ ve le, วาเลนไทน์ k'oˆ ve naˉ le, haꞈ daꞈ ve ha pa le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ gaˬ la heˆ law le aˉ hk'aw kaꞈ. Kanˉ te k'ai ve maˇ gaˬ la heˆ le, yawˇ yaꞈ nyi naˉ. Nawˉ hkiˉ awˬ k'ai ve law le, nawˉ hkiˉ hpawˇ le, nawˉ hkiˉ ci daˇ awˬ mehˍ le. Caˬ vaꞈ ci maiˍ naˉ ci haiˬ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ le. Awˬ hk'e awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ law le. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์, teˇ g'aˇ teˇ แชร์, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ paˆ hk'aˬ paˆ k'ai naˍ maˇ suh le. A meuꞈ teˇ hkui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o g'a feu piˇ a ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ le yaꞈ nyi le. Mvuhˇ haw uiˍ a law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ naˍ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ceˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ law naˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a yiˇ uiˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a kaˇ leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chi htaꞈ le maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ le a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ law na ve maw jaˇ oˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, ca hpfuhˆ chehˇ ve leh le ca hpfuhˆ leh maˇ mawˬ piˇ ve teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Feu a laˇ le, feu a laˇ le, caiˉ yehˇ yehˇ le nyi ma gawˬ leh te a laˇ heˆ le. Feu a laˇ le, feu a laˇ. Feu laˇ tuˬ yoˬ le, feu a laˇ le. Teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ piˇ k'o g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ ve le. Feu a laˇ mehˍ le, nyi ma gawˬ lehˬ te leh law a laˇ heˆ le, feu a laˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Feu laˇ tuˬ yoˬ, feu laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ hkeh la k'oˆ ma hk'e te leh a, teˇ yaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve le, a ma le k'oˆ k'o mvuhˇ haw hpeuˇ e k'ai mehˍ le, yaꞈ puiˉ le, ciˉ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ. Nyi ma haꞈ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Nyi ma haꞈ daꞈ chehˇ aw le naˍ, dawˇ lehˉ hpawˇ k'oˆ kaˆ jaˇ ceˇ, dawˇ lehˉ hpawˇ. Saˍ caˬ hkaˇ bon gaˬ la awˬ hkawˇ le awˬ hkawˇ kaꞈ iˉ iˉ k'ai paˇ le mawˬ. Teˇ hkui gaˬ la ve le awˬ le yawˇ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ feu piˇ-a mehˍ le. Feu-a laˇ le, โทรศัพท์ taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hkui te loꞈ la k'oˆ laˇ htaˇ te loꞈ la laˇ le. Teˇ hkui awˬ haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ le, te loꞈ la kaꞈ le awˬ lawn k'o chaw mui-a leh tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ g'a kaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ โควิด a naˍ htaꞈ g'a leh le g'a naˍ hkanˍ chehˇ ve law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ na-e la piˇ le. Naˍ chehˇ ve chaw law k'o haˆ haˆ na-e la piˇ le. Hk'e te leh maˇ g'a naˍ heꞈ ve law k'o kaꞈ le a naˍ taˇ g'a piˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ faꞈ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, a ciˉ feu piˇ-a haꞈ le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o maˇ feu piˇ-a k'o yawˇ hui maˇ mawˬ ve k'oˆ ve, chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ca liꞈ geuˆ la puiˉ heꞈ leh le na g'a chehˇ ve le. G'a na g'a daꞈ ve mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ na g'a daꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh chehˇ-a kaꞈ maˇ na g'a daꞈ k'o le, teˇ geh chehˇ-a kaꞈ maˇ na g'a daꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve naˉ le. Chaw yaˇ chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le na g'a daꞈ tuˬ ve chi teˇ maˬ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Haꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a daꞈ k'o teˇ geh k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'ai g'a tuˬ naˉ le, na g'a daꞈ ve g'a cawˬ ve law le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ hk'aˬ ma gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ suhˍ chi teˇ g'aˇ teˇ heˍ law mehˍ, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, gaˬ la peuˬ ve chaw le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o le, a ciˉ g'a ga tawˆ piˇ la le chaw Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Ngaˬ teˇ k'o caˇ-oˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ kaꞈ pehˇ suhˍ caˇ caˇ ve le, pehˇ suhˍ le. Caˇ mehˍ-a le, caˇ mehˍ-a mehˍ le. Vaꞈ shaˍ hk'aˆ jaˇ le chi teˇ cawˇ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e caˇ ve teˇ yoˬ le. Pehˇ suhˍ caˇ caˇ ve le, pehˇ suhˍ caˇ leh, caˬ tehꞈ hpaꞈ k'oˆ ve le, caˬ tehꞈ hpaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nuˉ awˬ hui taꞈ hpawˇ ve le, caˬ tehꞈ hpaꞈ hpeuˆ laˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ e meuˇ teˇ sawˆ leh le nyuˬ suhˍ aˉ hpiꞈ geh awˬ keu leh le, hawˆ caˍ laˇ ve a loˇ mehˍ jaˇ hawꞈ kaꞈ teˇ hkeh lonˉ k'awꞈ caˇ keu piˇ-oˬ mehˍ le. Mehˍ jaˇ le. Caˬ tehꞈ hpaꞈ le, caˬ tehꞈ hpaꞈ le meuˇ teˇ sawˆ-a leh, nyuˬ suhˍ geh awˬ hawˆ caˇ k'o mehˍ jaˇ lawˬ le, mehˍ jaˇ lawˬ. Maˇ te caˇ jaw le, yaꞈ puiˉ leh ngaˬ e te caˍ laˇ leh g'a caˇ ve naˉ le, caˬ tehꞈ hpaꞈ k'oˆ ve le, caˬ tehꞈ hpaꞈ. Mehˍ-a lawˬ mehˍ. Nyuˬ suhˍ hawˉ hui te caˇ k'o le mehˍ-a lawˬ le. Mehˍ-a lawˬ mehˍ le, te caˇ te dawˬ puiˉ ve law k'o, mehˍ ve yoˬ le. Te caˇ puiˉ k'o mehˍ ve le, maˇ te caˇ puiˉ ve maˇ heˆ k'o, mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te-a laˇ kaꞈ maˇ te caˇ puiˉ k'o maˇ mehˍ ve le. Caˬ hkaˇ bon maˇ laˬ kaꞈ, na hkaˇ bon laˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ-a laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 113 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. USA ve YouTube kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. USA hpawˇ ve le, YouTube le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o 590 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ a mehˍ le. Teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment mehˍ le. Awˬ g'aˇ luˬ ve mehˍ le awˬ g'aˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw mehˍ. Facebook hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve law le. A leuˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve naˉ le. Chiˇ mvuh ve chaw yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Taˍ nehˬ ve chaw chaw tcuhˉ caꞈ maˇ dawˇ cawˇ law mehˍ le. Le, awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chaw piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le. Teˇ nyi nyi teˇ yanˇ, nyiˇ sehˆ nyi teˇ yanˇ le piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ oˬ ve kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi teˇ taw choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a leh na chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ yaꞈ puiˉ kaˆ jaˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ haw laˬ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ yaꞈ puiˉ haw jaˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le. A lo, vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ le, vaiˇ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Leh le nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyiˇ nyi yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shu aꞈ taˇ yaꞈ mehˍ le. G'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ kaꞈ shu aꞈ taˇ yaꞈ mehˍ le. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le oˇ hpawˇ co leh hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hui jaˇ mehˍ le mvuhˇ kaꞈ lonˉ te tawˍ hpawˇ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, a lo aˬ miˍ po nyiˉ ehˍ te k'o le, chaw kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ lawˬ mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te laˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve 31 nyi mvuhˇ hpeuꞈ teˇ haˉ taˍ veu laˇ leh le sawˉ hpeuꞈ le sawˉ le ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ, ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo le Chinatown k'oˆ ve le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ te k'ai ve le taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw hkui 10 naˍ liꞈ hk'a gaˬ te ve le. Teˇ kuiˬ awˬ te lehˬ mvuhˇ awˬ kaꞈ lonˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ chaw kaꞈ loꞈ la maˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpaw leh le loꞈ la leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve hkehˉ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ leh guiˇ tuˇ tcuh chehˇ-oˬ ve yoˬ. Test and go k'oˆ ve le, a naˍ tehˆ nyi leh maˇ mawˬ law k'o hpehˇ tawˆ a laˇ ve le, k'ai tcuh laˇ ve naˉ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ tuˇ tcuh laˇ ve naˉ, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le, teˇ chaw awˇ nyi maˇ g'a kaꞈ to a ve le, chi teˇ hkui le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la ve law k'o le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai a dawˇ ve law k'o le, Test and Go k'oˆ ve chi ve htaꞈ ลงทะเบียน leh k'ai hpehꞈ ve ceˇ. A naˍ tehˆ nyi leh maˇ mawˬ aˉ k'o k'ai tcuh laˇ ve naˉ le. Awˬ baˬ awˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ loꞈ la kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ le. Tehˆ nyi leh maˇ mawˬ law k'o loꞈ la tcuh laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'ai ve law k'o kaꞈ, tehˆ nyi leh maˇ mawˬ law k'o k'ai tcuh laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ g'a keu ve ceˇ le, g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ hpaw piˇ a ve chi le, ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa February ha pa le. Aˉ nyi htaˇ taˍ hpaw piˇ a ve chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, Test and Go โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la ve 23,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ceh tiˉ mehˍ le, 23,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. A lo, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi shu ca guiˇ la gaˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ le, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma daꞈ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi lehˬ shu ca guiˇ la gaˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve law le. Teˇ nyi ceh tiˉ โครงการ le Test and Go chi hpaw piˇ a ve chaw, teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ 23,000 g'aˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ pui sheˍ ve yoˬ le. High season k'oˆ ve naˉ, hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guiˇ toˇ ve, guiˇ ve pyawˬ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn k'o maˇ haw ve htaꞈ pa taw, ca guiˇ toˇ ve pyawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve a naˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'e k'o lehˬ, a loˬ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ maˇ k'oˆ mawˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ le hpu guˉ piˇ lehˬ kiˉ k'ai ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le hk'e k'o naˉ le, a naˍ โควิด chi maˇ cawˬ htaˇ k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ a naˍ chi loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw le peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, a loˬ kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ maˇ k'oˆ le, mawˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Saiˍ kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ loꞈ la laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le, haˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ โครงการ te leh le Test and Go k'oˆ ve le, a naˍ tehˆ nyi aˉ leh maˇ mawˬ ve law k'o k'ai tcuh laˇ ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpawˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ le loꞈ la tcuh chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a g'aw k'ai awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ awˬ le hk'e te g'aw k'ai yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai tuˬ ve awˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh na k'ai sheˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ laˬ taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ deˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ kuˉ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ deˬ gaˬ la laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ meuˆ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ teˇ te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 1 taˍ leh 3 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi shaˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le moˍ fiˆ cuˉ daweh te leh kaˆ ve yoˬ le. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mvuhˇ haw uiˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve law le. Yaꞈ shawˉ naꞈ te leh yaꞈ puiˉ hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 10% gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ จังหวัดเพชรบูรณ์ leh พิษณุโลก teˇ taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaˆ jaˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ lehˬ le, 12 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ la gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ naˉ, Peuˬ taˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ law mehˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw kaꞈ meuˇ loꞈ la leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyiˇ taˍ leh awˇ องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le hpehꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui Kaˇ laˇ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te veu laˇ leh le chi teˇ hkui hehˆ paˍ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ chehˇ awˬ ve naˉ, a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ le awˬ meunˍ g'aˇ awˬ hk'oˆ toˉ k'o maˇ k'ai sheˍ le awˬ meunˍ g'aˇ awˬ hawˉ chehˇ a heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi February ha pa chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, a naˍ Covid awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve 8517 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e te leh a naˍ Covid hpehꞈ leh le naˬ leh suh ve kaꞈ 22 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi shaˍ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve naˉ, 509 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le 509 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ taˍ veu laˇ leh a nyi hk'awꞈ taˍ kuiˉ htaˇ taˍ leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le a lo shaˍ cawˬ hkaˇ bon laˬ laˇ leh g'aw kaꞈ maˇ g'a law mehˍ le. 2550551 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. A naˍ Covid hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ pehˉ g'a veu laˇ leh le haꞈ shaˉ leh na e ve chi kaꞈ hk'a ma ma la law mehˍ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi ve htaꞈ nyi ve law k'o le hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve naˉ le. Yaꞈ nyi awˬ 8415 g'aˇ hk'e na e law le haꞈ shaˉ leh na e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve teˇ moˍ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ shaˍ cawˬ hkaˇ bon laˬ awˬ lawn le ngaˬ ceh tiˉ hk'awꞈ hk'aw maˇ g'a naˍ awˬ naˉ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ ceh tiˉ law k'o hk'awꞈ hk'aw naˍ jaˇ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ, hk'a ve, chaw paˇ tcuhˉ k'awꞈ tzuhꞈ a teˇ yuˬ. Le teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ-oˬ le. Mvuhˇ kawˇ g'a k'awꞈ praꞈ ve le. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ hkui g'uiˇ k'awꞈ la ve, huiˍ jaˇ dawˇ leh maˇ taˇ la dawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ nyi ma haˍ laˇ ve, nyi ma haˍ laˇ ve, nyi ma haˍ laˇ ve, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ law le k'awꞈ nyi leh hk'e te leh hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ g'uiˇ taˇ la mvuhˇ shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ ve law hk'e te leh teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ la dawˇ leh naˉ, hk'e k'o shawˉ teˇ shiˉ la k'o teˇ shiˉ suhˉ, chi teˇ shiˉ hkawꞈ nyi a te leh shawˉ teˇ shiˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ chi a, hpaˆ taiˇ hpawˇ g'a yaꞈ cawˇ law le chi pa taw leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ haˉ k'awꞈ g'uiˇ taˇ la ve le. Hk'e k'o maˇ lehˬ sheˍ ehˉ le, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ laˬ leh kaꞈ maˇ lehˬ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve chi yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˉ, nawˉ hkiˉ hpawˇ le hkaˉ hk'a awˬ k'ai k'awꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ hkui a naˍ Covid awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a naˍ Covid tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ tcuhˉ hto laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, maˇ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ ve ceˇ le yawˇ hui k'o Htaiˇ hkawˇ Htaiˇ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ laˇ ve le. Le chi htaꞈ hk'e dawˇ leh hk'e ngaˬ kaꞈ te gaˇ laˇ ve le teˇ nyi teˇ nyi. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e teˇ co-e cawˬ mehˆ leh le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ, haˉ g'uiˇ laˬ leh hk'e le teˇ haˉ le le te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le awˉ lawˉ teˇ จังหวัด taˍ tuˬ ve จังหวัด naˇ hpawˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ aˉ g'aw loˬ le nawˬ gaˬ la geh heˆ leh. Awˬ bon jaˇ mehˍ nawˬ kaꞈ kanˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le จังหวัด naˇ awˬ hk'aw lo chaw 88 g'aˇ cawˬ ve law le. Taˆ la law mehˍ le. Hk'e k'o พะเยา le, จังหวัด พะเยา chi awˬ hk'e 26 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดแพร่ 80 g'aˇ law hk'aˬ hk'e te naˉ, chi teˇ taw maˇ le. Mehˆ awˬ shawˉ le, mehˆ awˬ shawˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve k'awˇ g'aˇ ceh law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ลำปาง awˬ hk'aw lo le, ลำปาง awˬ hk'aw lo 21 g'aˇ, ลำปาง le, ลำพูน 28 g'aˇ law, อุตรดิตถ์ kaꞈ 40 g'aˇ law mehˍ le. Le hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ, จังหวัดตาก 65 g'aˇ law le. Shaˍ ca hkuiˉ bawˬ, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la hk'e k'ai k'oˆ ma. Yoˬ yoˬ, ngaˬ hui เชียงใหม่ เชียงราย chi a ciˉ k'awꞈ teˇ hkeh k'awꞈ nyi le, เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร กำแพงเพชร k'awꞈ 41 g'aˇ law le, 41 g'aˇ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงราย hpawˇ ve htaꞈ nyi a shaˍ le, จังหวัดเชียงราย hpawˇ le. Hk'e k'o เชียงราย ve le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ shaˍ ca hkuiˉ bawˬ maˇ chehˇ leh ngaˬ kaꞈ, OK, OK le, ngaˬ hui เชียงราย ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le, เชียงใหม่ leh เชียงราย chi hk'e hk'awꞈ nawˉ e k'oˆ laˇ ve le. A ma te le k'o เชียงใหม่ leh เชียงราย chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ leh awˬ hk'e รายละเอียด teˇ hpaˍ le, cawˬ ve htaꞈ pa taw le. เชียงราย law k'o hk'e yaꞈ nyi 23 g'aˇ tehˆ g'a ve, เชียงใหม่ le 23 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ htaˇ, 956 g'aˇ gaˬ law le, เชียงราย awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu na ve chi awˬ hk'e 18 g'aˇ ceh law mehˍ le, เชียงราย 18 g'aˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 311 g'aˇ yoˬ ce le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ maˍ piˇ le. ATK tehˆ g'a taˍ ve le, hk'a peu-eˬ ve ATK tehˆ g'a ve chi 204 g'aˇ cawˬ ve law le, 204 g'aˇ. Chaw suh ve maˇ cawˬ mawˬ le, chaw suh ve maˇ cawˬ mawˬ. Hk'e k'o hk'e, เชียงราย ve caˇ laˇ 23 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a la taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ lawn teˇ kaˬ le, อำเภอเมือง le, อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ ceˇ mehˍ. เชียงราย ve hk'aw lo le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o hk'e, อำเภอแม่สาย le, อำเภอแม่สาย. Hk'e te leh awˬ shehˆ kaˬ teˇ kaˬ law k'o อำเภอพาน ceˇ mehˍ le, อำเภอพาน. อำเภอพาน kaꞈ shehˆ g'aˇ law le. Hk'e k'o hk'e อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ tawˆ la law le, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh อำเภอเชียงของ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve law. Chi hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ ve เชียงราย hk'aw lo le. Hk'e k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui เชียงใหม่ ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ le. Maˇ awˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ laiˉ จังหวัด law k'o yawˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ จังหวัด law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve nyi a shaˍ le. Hk'aˬ hk'e le le. Hk'awꞈ nawˉ ceh gu a e. Le เชียงใหม่ ve le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ saˍ taˇ maˇ taˆ laˇ law le. Yaꞈ nyi hk'e kaˇ g'aꞈ taˆ ve teˇ sha g'uˇ kaˇ g'aꞈ taˆ leh teˇ pa teˇ teˇ sha g'uˇ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ la ve le. Kaˇ te ve naˉ. เชียงใหม่ ve k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. E le, เชียงใหม่ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 147 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law mehˍ le. Awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le. 147 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o เชียงใหม่ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 38599 g'aˇ. เชียงใหม่ ve chi awˬ hk'e awˬ piˍ peuˬ laˇ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve a, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. 147 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'o 38599 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e เชียงใหม่ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi teˇ g'aˇ le, chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le, chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e 206 g'aˇ gaˬ law le. Lehˬ g'a naˍ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve, naˍ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e 1572 g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, chi ve chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o aˉ hk'aw chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Aˉ hk'aw chehˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e awˬ bawehˇ hk'e neˇ neˇ le yawˇ hk'aw yawˇ taˍ haꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, oˇ CI le ngaˬ hui ve a hpuiˇ awˬ hk'aw lo gu hehˇ laˇ ve awˬ ti leh aˉ suhˉ htaˇ ngaˬ ca chehˇ ve hk'e le naˉ, oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e g'a ca chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e 1572 g'aˇ chi hk'a peu-eˬ ve. Hk'e k'o nawˉ ve teˇ moˍ chi 1303 g'aˇ ceh law le. shehˆ ve teˇ moˍ kaꞈ 245 g'aˇ, nyiˇ ve teˇ moˍ chi 24 g'aˇ cawˬ ve law le. Leh hk'e te leh le yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve le ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve yuˬ leh tehˆ a ve le 3322 g'aˇ. Tehˆ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ mawˬ ve awˬ 564 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui le ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a leh le โควิด mawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ le, chi ve k'awꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ k'oˆ ma PCR laˇ chi le. Chi maˇ k'awꞈ tehˆ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve maˇ k'awꞈ tehˆ piˇ-oˬ ceˇ. Naˍ law k'o le maˇ naˍ jaˇ ve law k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve teˇ yanˇ te k'ai-oˬ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o maˇ oˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˬ โควิด teˇ hkui k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ ve Omicron hpehꞈ k'ai-oˬ law ceˇ le, Omicron le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ suh ve kaꞈ le teˇ g'aˇ lehˬ a naˬ โควิด Omicron hpehꞈ leh suh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chaw chaw mawˇ a shaꞈ maˇ oˬ ve teˇ moˍ law k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon, a shaꞈ maˇ oˬ ve le. Hk'e te leh awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˬ cawˬ ve naˉ yaꞈ nyi le chi teˇ g'aˇ 205 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le suh ve chi kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ le a shaꞈ 76 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve เบาหวาน a naˬ cawˬ ceˇ. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ kaꞈ cawˬ leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ le a naˬ kaꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ naˉ le. A naˬ g'a veu laˇ ve chaw le maˇ cehˬ daꞈ naˉ yawˇ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e g'a laˇ naˍ. Laꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ca pehˇ laˇ ve maˇ shiˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'awꞈ te k'o le yawˇ chaw naˆ tsuhˇ vaˇ siˇ kaꞈ maˇ juˆ jaw heˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le a naˬ โควิด g'a laˇ leh le yawˇ awˬ to kaꞈ suh ve naˉ. Hk'e te leh 206 g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le, awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ le awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a veu laˇ ve law a shaꞈ 78 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ siˇ tuˉ k'o juˇ-oˬ law saˍ caˬ hkaˇ bon. Nyiˇ g'oꞈ juˇ-oˬ ve le Sinovac leh Astra juˇ-oˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˬ g'a veu laˇ leh le yawˇ chaw สายพันธุ์ Omicron law ceˇ k'oˆ ma tehꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o le suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpiˇ awˬ hk'aw lo shaˉ leh k'ai taˍ ve law le yawˇ kaꞈ le. Le a naˬ โควิด Omicron hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le a naˬ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn k'oˆ a haˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le hpaw leh hiˉ cawˬ ve ceˇ ha pa suhˉ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ hkuˆ maˇ k'oˆ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˇ siˇ nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ-oˬ ve ceˇ. Yawˇ ve kaꞈ 85% g'a gaˬ-oˬ ve ceˇ. Aˬ laˬ hk'e 100% gaˬ la yoˬ naˉ le. Hk'e k'o a naˬ โควิด faˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e te leh le, yawˇ hui kaꞈ a naˬ โควิด htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ le awˬ lawn g'a hto piˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw leh liꞈ hiˉ cawˬ ve naˉ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le a naˬ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a faˍ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Teˇ hkui law k'o kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ peꞈ-oˬ chehˇ ve le hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ ceˇ shawˉ peuˬ hk'a gaˬ. Ceˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le laiˉ kaꞈ ceˇ maˬ ceˇ hehˆ kaꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui hk'e ngaˬ hui hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hehˆ paˍ hk'awꞈ teˇ hkui teˇ hkui loꞈ-e leh ca nyi dawˇ leh, โควิด hpehꞈ k'oˆ laˇ leh maˇ k'awꞈ k'ai le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ chehˇ law saˍ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ ve le. Hk'e k'o meuˇ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ chehˇ maˇ k'oˆ naˉ, โทรศัพท์ te laˇ ve law. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e le, ngaˬ hui a naˬ g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le naˍ, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ awˬ paˍ k'o tehˆ g'a-oˬ, ngaˬ k'o tiˉ k'o maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ piˇ ve law hk'e k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh naˍ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh naˍ k'oˆ ve, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui meuˇ hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ le, โควิด ca hpehꞈ puiˉ law k'o, teꞈ chiˉ dawˇ maˇ g'a law k'o hk'e, teˇ maˬ nawˬ hui โทรศัพท์ te leh awˬ hk'e โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 13330 le, 1330, chi ve awˬ hk'aw lo te k'ai piˇ sheˍ le. 1330 le, 1330, chi ve awˬ hk'aw lo te k'ai piˇ leh awˬ hk'e, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ a ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ บ้านเช่า chehˇ a ve le, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo choˬ kaꞈ chehˇ leh awˬ hk'e, โค COVID hpehꞈ laˇ ve law, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ a le. Yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ pa neˇ jaˇ kuiˬ ve chehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ la tuˬ yoˬ lo le. Naˆ tsuhˇ yehˬ nawˬ hui geh awˬ k'awꞈ caˉ laˬ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ caˉ le, yawˇ oˇ paˆ awˬ caˉ peuˬ piˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ nawˬ paˆ neˇ ve teˇ kaˬ le nawˬ geh awˬ k'awꞈ caˉ laˬ ve. Chi ve awˬ hk'e 1330 chi awˬ hk'e สายด่วน le, สายด่วน k'o naˉ ne, laꞈ tcuhˍ laꞈ haiˉ te keu piˇ a k'o awˬ hk'e le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve สปสช. k'oˆ ve naˉ chi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo neˇ te keu piˇ ve hpehꞈ ve, yawˇ g'a suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ na laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hk'aw kaꞈ chehˇ ve le, nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน hk'aˬ ma le k'oˆ leh, oˇ ve บัตรประชาชน kaꞈ a ciˉ k'awꞈ te a taꞈ. Hk'e k'o nawˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la kuiˬ nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le, chi ve teˇ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o nawˬ chehˇ ve, nawˬ tawˇ paˉ lo k'o nawˬ yehˬ ngaˬ chehˇ ve le, choˬ kaꞈ chehˇ ve, oˇ kaꞈ chehˇ ve, บ้านเลขที่ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te piˇ a law k'o awˬ hk'e shu nawˬ le ngaˬ hui tawˇ paˉ k'o ciˇ mehˍ ve law k'o ciˇ mehˍ ve สาธารณสุข cawˬ le, yawˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh caˉ htaꞈ caˉ te leh awˬ hk'e k'awꞈ te yaꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi ma ma kawˆ jehˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ca hpehꞈ a te htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi ca hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ te leh awˬ hk'e kawˆ kaꞈ kawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ suhˍ shehˍ k'ai ve chi ma ma kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. A sheh ngaˬ k'oˆ laˇ ve เบอร์โทรศัพท์ hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htuˉ te leh awˬ hk'e caˉ daꞈ maˇ puiˉ law k'o awˬ hk'e, shu hkawˇ maˇ shiˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le, ngaˬ g'a ga caˉ daꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ kaꞈ g'a piˇ laˇ ve naˉ oˇ ve awˬ hk'e le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ hk'aˇ naˉ le hk'e k'o, nawˬ hui a naˍ โควิด ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o le, chi ma ma taˇ kawˆ k'oˆ ve naˉ le, a ma te le k'oˆ k'o te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ k'o naˉ le hk'e k'o, nawˬ hui leh 1330 le, สปสช. สายด่วน chi ve htaꞈ te k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Hk'e k'o ระบบ awˬ hk'aw lo loꞈ e a laˇ k'o le, teˇ yaꞈ le nawˬ geh awˬ mawˉ te k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ naˬ ve hk'aˬ hk'e taw e naˬ ve le, chi teˇ hpaˍ na laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ naˬ jaˇ ve law k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh, chehˇ kuiˬ cawˬ law k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na nyi leh nawˬ naˬ jaˇ shaˉ tsuhˇ ve shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ piˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yawˬ ve kaˇ ca g'awˬ la ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ระบบ daꞈ jaˇ le hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le. Ca naˬ ca gawˬ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ maˍ laˇ k'ai ve hk'a suh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e tawˇ paˉ k'o nawˬ shaˉ maˇ g'awˬ sha k'oˆ piˇ law k'o shu nawˬ jehˇ laˬ leh awˬ hk'e, nawˬ jehˇ laˬ leh hk'e shu nawˬ htaꞈ g'awˬ leh awˬ hk'e awˬ chiˇ hpoˆ le, nyi ma k'a peuˬ daꞈ dawˆ nyi ve naˉ, dawˆ nyi leh nawˬ awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma geh awˬ lawn k'o oˇ ve chi g'a haꞈ shaˉ cawˬ ve pa taw shu naˆ tsuhˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e le ca tehˆ nyi leh awˬ chiˇ hpoˆ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law k'o yawˇ tuˉ a ceh chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ le. Tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ leh hpaˍ laˬ suhˍ oˇ hk'e ceh piˇ laˇ ve law. Hk'e k'o hk'a shuˍ shuˍ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ oˇ hk'e piˇ laˇ hpehꞈ ve le shu. Nawˬ aˉ hk'aw leh chehˇ kuiˬ cawˬ k'o le, yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o oˇ ve awˬ hk'e a mehˍ teˇ hkui awˬ paˇ awˬ hkui ve chaw teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai la k'awꞈ pehˉ k'ai la ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te leh na laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve le shaˍ ve hk'a shuˍ naˉ le nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon ไส้กรอก ceˇ k'oˆ ma Laˇ hu hkawˇ k'o hk'e k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ chi awˬ hk'e maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ ve pa taw leh ไส้กรอก k'oˆ ve le maˇ heˆ k'o, ka la teˇ k'o sausage k'oˆ ve le. Hk'e k'o le chi kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ le yaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o ceuˬ jaˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ngaˬ yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve ไส้กรอก chi le. Yawˇ g'aˆ shaˍ te ve kaꞈ cawˬ, vaꞈ shaˍ te ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ ve lehˬ le liꞈ mehˆ awˬ yawˬ cawˬ maˇ cawˬ ve le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ te a ve, te kuiˬ awˬ ti hk'a kaꞈ ve le. เครื่องหมาย อย. liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ yawˇ hui maˇ g'a laꞈ lawˇ taˍ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ leh le nawˬ hui awˬ yawˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh te kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ logo kaꞈ maˇ cawˬ k'o naˉ ยี่ห้อ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi hk'e ve law k'o le kawˆ tuˬ cawˬ law. A ma te leh k'oˆ k'o chi teˇ hkui hk'a tawˍ leh mawˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ไส้กรอก ยี่ห้อ maˇ cawˬ ve awˬ liꞈ mehˆ awˬ yawˬ maˇ cawˬ ve yuˬ leh caˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ 10 g'aˇ naˬ awˬ ceˇ. 10 g'aˇ le maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ taˍ leh 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le จังหวัดตรัง hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ, เชียงใหม่ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ yaˇ ehˉ le, ไส้กรอก caˇ leh naˍ ve le. Hk'e te leh จังหวัดกาญจนบุรี leh สระบุรี hpawˇ teˇ จังหวัด ve teˇ g'aˇ ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ไส้กรอก caˇ ve le, ยี่ห้อ maˇ cawˬ ve, liꞈ mehˆ awˬ yaw maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ caˇ ve ceˇ. Caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 30 นาที taˍ leh 1 ชั่วโมง 1 naˍ riˍ kuiˬ le, 1 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e gaˬ k'o le, caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ caˇ leh le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve k'oˆ loˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon oˇ ve maˇ g'a keuˆ e tuˬ, saˍ ประหลอด k'oˆ ve laˇ. Oˇ ve maˇ keuˆ e puiˉ tuˬ ve yawˇ naˆ tsuhˇ keu a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui laˇ oˬ hk'e naˆ tsuhˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve le, maˇ keuˆ e tuˬ ve naˉ. สารไนเตรต leh ไนเตรต ไน k'oˆ ve ceˇ le, สาร chi teˇ hpaˍ keu a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ chaw le neˇ hui caˇ ve law k'o maˇ ve law k'o naˉ, saˍ caˬ hkaˇ bon laꞈ caˬ leh haˉ kaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve, hk'e te leh le juˬ suhˍ juˬ viˇ k'ai ve, maˇ nawˇ maˇ hteh kaꞈ k'ai ve, hk'e k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ mawꞈ k'aw laꞈ suhˍ k'uˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ le nawˇ e chawˇ nawˬ e k'ai ve ceˇ. Mawꞈ k'aw meuˇ geuˬ kaꞈ shiˉ nawˇ e chawˇ nawˬ e te leh awˬ hk'e, oˉ k'oˍ kaꞈ viˇ leh awˬ hk'e, hkui suhˍ k'oˆ laꞈ suhˍ k'uˉ kaꞈ nawˇ e chawˇ nawˬ e k'ai ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chi hk'e te laˇ k'o, yaˇ ehˉ awˬ to hk'aw lo ออกซิเจน k'oˆ ve awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve ceˇ. ไส้กรอก chi teˇ hpaˍ le สาร chi ve cawˬ ve yaˇ ehˉ caˇ ve law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ caˬ leh haˉ kaꞈ chi hk'e te naˍ la ve ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ ไส้กรอก chi le ยี่ห้อ maˇ cawˬ ve, awˬ yaw liꞈ mehˆ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ caˇ leh yaˇ ehˉ kaꞈ naˍ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ le yaˇ caˇ tuˬ vuiˬ caˍ ve kaꞈ a yiˆ g'a law mehˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e ngaˬ hui ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ htaꞈ pa taw, hk'aw hk'oˆ suh kaꞈ shu taˆ hawˇ la ve peh jaˇ le, ไส้กรอก kaꞈ ngaˇ baꞈ le, ngaˇ baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o teˇ nyiˇ maˬ kaꞈ caˍ laˇ oˇ ve chi nawˬ dawˇ nyi ngaˬ hui meuˇ hk'aw g'a vuiˬ caˇ law k'o, shu hk'a lehꞈ htawˆ hkanˍ ve, shu lehꞈ maꞈ hk'a lehꞈ tawˆ ve, oˇ hk'e ve shu hawˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ leh le, awˬ yaw hk'a lehꞈ cawˬ teˇ moˍ law k'o hk'aˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ teˇ maˬ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ maˬ ve kaꞈ awˇ ngaˇ baꞈ hk'e g'a vuiˬ caˇ teˇ moˍ law k'o hk'e shaˍ tiꞈ a tcuhˉ te le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ yawˇ hu a leh le hawˇ chehˇ ve laiˉ kaꞈ yoˬ le hk'aw hk'oˆ suh kaꞈ. Hk'e k'o hk'e teˇ maˬ oˇ ve kaꞈ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yehˇ ve shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ chaw yawˇ yehˇ peuˬ yehˇ naˉ teˇ nyi teˇ nyi yawˇ ca hu hawˇ chehˇ pa taw leh awˬ piˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ laˬ ve. Oˇ ve kaꞈ saˍ kawˍ maˇ le hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ไส้กรอก chi teˇ hpaˍ chaw le yaˇ ehˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw caˇ ve naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon le mehˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ไส้กรอก k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ laiˉ yaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Nyiˇ jaˇ awˬ peu-eˬ kaꞈ nawˇ e kaꞈ k'awꞈ cawˬ mawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve le chi teˇ g'uiˬ kaꞈ shiˉ k'awꞈ keu a ve le, yawˇ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ pa laˇ ve hk'e k'o, nyiˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve k'oˆ le, yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e dawˇ cawˇ ve hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve shiˉ chi teˇ g'uiˬ le, shiˉ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ shiˉ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e ve kaꞈ yehˇ a ve k'oˆ ve, teˇ hawˉ paˍ kaꞈ le. Le hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ไส้กรอก te kuiˬ lo ngaˬ yuˬ g'a law saˍ caˬ hkaˇ bon. Maˇ daꞈ kehˬ ve a hkawnˍ maˇ g'a ve le, เครื่องหมาย GMP k'oˆ ve le, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve naˉ, ไส้กรอก te tuˬ ve a hkawnˍ maˇ g'a g'a ve บริษัท hk'aw te ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaꞈ lawꞈ lawꞈ yoˬ ngaˬ kaꞈ maˇ maˇ caˇ gaˇ ve ไส้กรอก le, naˆ tsuhˇ keu a ve miˬ chaˇ awˬ hk'e te te leh te a ve law ceˇ. Hk'e te leh yuˬ g'a ve le, yaꞈ nyi le บริษัท yuˬ g'a ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o a lo ไส้กรอก caˇ ve chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, g'a dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Shaˍ tiꞈ a tcuhˉ cawˬ piˇ le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve awˬ ha teˇ g'uiˬ yuˬ leh maˍ piˇ a yawˇ hui a le. Aˬ htoꞈ ma te le k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e taˇ caˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ na g'a mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ hui caˇ leh awˬ hk'e chi hk'e k'ai ve law, oˇ hk'e k'ai ve law k'oˆ leh awˬ ha teˇ g'uiˬ cawˬ leh maˍ piˇ a k'o yawˇ hui shiˍ a yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e. Maˇ heˆ law k'o hk'e taˇ caˇ maˇ daꞈ k'oˆ piˇ chi yaˇ ehˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha teˇ g'uiˬ cawˬ ve le, chi hk'e k'ai ve law k'oˆ piˇ a k'o Hk'e k'o le ไส้กรอก vuiˬ caˇ ve kaꞈ g'a nyi ve naˉ le, โลโก้ cawˬ ve le, ยี่ห้อ cawˬ ve le, ไส้กรอก บริษัท aˬ ma ve le, awˬ meh aˬ ma meh a ve, awˬ ti hk'aˬ kaꞈ te a ve, บริษัท hk'aˬ kaꞈ ve le, hk'aˬ htaˇ teˇ nyi te tawˆ la ve, a shaꞈ hk'aˬ htaˇ peu eˬ ve, a shaꞈ peu eˬ puiˉ ve mehˍ le, teˇ ceuˬ le le caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ a shaꞈ peu eˬ puiˉ ve mehˍ le, awˬ yanˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o le g'a k'awꞈ nyi tuˬ uiˍ jaˇ ve, a yiˉ uiˍ jaˇ ve naˉ, liꞈ mehˆ awˬ yaw เครื่องหมายการค้า k'oˆ ve le chi le hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Caˇ tuˬ chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le awˬ yaw cawˬ ve, chi hkaoˍmonˇ, chi hk'e ve htaˇ hk'a gaˬ le, chi hkaoˍmonˇ. Chi hk'e le kaꞈ chi chaw hk'oˆ te laˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ yaꞈ tawˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve le k'oˆ leh le. Chi ve awˬ hk'awꞈ peu-eˬ laˇ k'o neˇ caˇ k'o hk'e neˇ g'uˇ piˍ naˍ la ve le. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ gaˇ ve caˇ tuˬ hk'a hpehꞈ ve chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ cawˬ ve naˉ. Nyi ma teˇ g'aˇ k'oˆ lo la ve teˇ hk'e chi k'o a shaꞈ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ saiˉ kawꞈ teˇ g'uiˬ hu hawˉ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui saiˉ kawꞈ hu hawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บริษัท teˇ hpaˍ hpaˍ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui aꞈ saiˉ kawꞈ ca na hawˉ la ve awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ ca hawˉ la law k'o, nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ cheˆ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a ciˉ g'a dawˇ nyi teˇ geh g'a laˇ hpiꞈ chawˆ piˇ k'o naˉ. Le hk'e k'o, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, yawˇ awˬ shaˍ paˍ kaꞈ ceˇ saiˉ kawꞈ caˇ leh le, naˍ leh suhˉ yawˬ kaꞈ g'a k'ai ve ceˇ le. Chi le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˇ coˇ hpawˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le yaˇ vuiˬ caˍ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ nyi le yawˇ hawˇ cawˬ ve le, a ciˉ hk'aˬ kaꞈ daꞈ lehˬ ve teˇ hpaˍ vuiˬ caˍ piˇ le, a teˇ hkui awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ lehˬ ve, maˇ daꞈ daꞈ e ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ k'o yaˇ naˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ ve leh awˬ yanˇ shuˉ ve hpfuhˇ le, peuˬ peuˬ ve, neˇ hui mawˇ vuiˬ caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ peuˬ maˇ la ve le. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ leh awˬ yanˇ shuˉ ve teˇ k'o a ciˉ kehˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ maˇ pfuhˇ suh gaˇ le, oˇ hk'e ceh ceh ve naˉ. Hk'e k'o le caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ le g'a leuˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ, taˍ loꞈ la htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี le yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ le 20 laˬ g'aˇ hk'e piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le piˇ htehꞈ tuˬ naˉ yuˬ yawˇ ve maˇ heˆ le piˇ htehꞈ tuˬ yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o le haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Le haˍ ve g'awˇ ve chaw naˉ le chi htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui peuˬ laˬ taˇ htaˇ le บัตรคนจน yehˇ laˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ บัตรคนจน baꞈ cawˬ le. Oˇ ve yehˇ laˬ chehˇ a ve chaw 900 pa htaˇ law k'o peu eˬ ve ceˇ baꞈ a shaꞈ gaˬ la tuˬ ve chi hk'awꞈ paˇ awˬ le 900 pa htaˇ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน oˇ ve a shaꞈ peu eˬ ve ceˇ yehˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi 1000 pa gaˬ k'o le teˇ pawˆ teˇ บัตรประชาชน บัตรคนจน awˬ ta te leh yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te cawˇ ve yoˬ mehˆ k'o oˇ ve kaꞈ hpu g'a peuˬ ve g'a peuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ hk'a peu eˬ kaꞈ awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o 1000 pa ha pa suhˉ teˇ nyi le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve งบประมาณ hk'aˇ suh le taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la hpehꞈ ve chaw le ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve kaꞈ hk'a cawˇ e maˇ law shaꞈ caˬ hkaˇ bawˬ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ ve chaw kaꞈ a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve naˉ. Shiˍ caˆ lonˉ cawˬ ve chaw kaꞈ g'a ve k'oˆ yehˬ chi le. Chi htaꞈ pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yawˇ hui เจ้าหน้าที่ le ระบบลงทะเบียน kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ ha pa hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh te tcuh tuˬ k'oˆ a ve law. Hk'e k'o le chi kaꞈ งบประมาณ teh awˬ lawn mehˍ le. Kanˉ te paˍ teˇ pawˆ teˇ hk'a dehꞈ ระบบ awˬ hk'aw lo le maˇ g'a hpiꞈ hpaˆ tuˬ, maˇ g'a yaꞈ e tuˬ naˉ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu a ve law mehˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve naˉ le, teˇ le Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ Htaiˇ ve baꞈ g'a cawˬ ve. Hk'e te leh a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ oˬ ve teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ hpaꞈ tuˬ lonˉ maˇ g'a hpehꞈ. Htawnˍ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh รัฐบาล ve สถานสงเคราะห์ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. ข้าราชการ พนักงานราชการ le kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo สมัคร maˇ hpehꞈ ve naˉ. Peuˬ taˉ leh le shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ kanˉ te caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo hpu ca g'a ve teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a taˆ e ceˇ. Teˇ sehˉ baꞈ awˬ hawˉ yaꞈ la ve teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw laiˉ g'aˇ g'a ve law k'o kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ ve a naˉ, teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a taˆ e ceˇ. Le, teˇ nyiˇ sehˆ gaˬ awˬ lawn le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, hpu chiˇ aꞈ ve yehˬ vuiˬ aꞈ ve maˇ k'oˆ le, kaˇ vuiˬ tcuhˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ, hpu chiˇ aꞈ ve le. Yehˬ vuiˬ aꞈ ve law k'o le, teˇ laˬ ngaˇ shehˉ baꞈ le. Awˬ hk'oˆ awˬ k'o maˇ g'a ceˇ. Yehˬ vuiˬ aꞈ ve hpu chiˇ aꞈ ve teˇ laˬ ngaˇ shehˉ awˬ hk'oˆ k'o, baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ aꞈ ve jeˬ cha ve naˉ, mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ aꞈ ve jeˬ cha ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, teˇ laˬ awˬ hawˉ ve ceh teˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ chehˇ tuˬ te aꞈ ve law mehˍ le. Yehˬ vuiˬ chehˇ aꞈ ve nyiˇ shehˆ laˬ vuiˬ chehˇ aꞈ ve jeˬ cha ve law k'o, shehˍ g'a ve haˍ ve g'awˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ teˇ laˬ ngaˇ shehˉ awˬ hawˉ ve ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ aꞈ ve jeˬ cha ve kaꞈ teˇ laˬ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Teˇ laˬ awˬ hk'oˆ k'o, shehˍ g'a ve naˉ jeˬ cha maˇ leh ha pa hpfuhˇ maˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve k'oˆ ve naˉ le. Chi ve htaꞈ kaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. Hehˉ a law mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ taˆ la ve hk'a cawˇ yoˬ law le. Haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ hk'a dehꞈ g'a piˇ ceˇ. G'a caˇ ve chaw law k'o, g'a caˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, awˬ leh meuˇ teˇ yaꞈ yehˬ cawˬ ve miˬguiˬ cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ law mehˍ saꞈ ca hkaˇ bon. Le yehˬ cawˬ ve miˬguiˬ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh te a ve naˉ. Ngaˬ kaꞈ miˬguiˬ cawˬ, miˬguiˬ ehˉ teˇ peˆ cawˬ ve hk'e awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ, miˬguiˬ lehˬ maꞈ kaꞈ maˇ cawˬ le le. Maˇ heˆ, nawˬ ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve maˇ hpehꞈ le. Ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve maˇ hpehꞈ, nawˬ lehˬ maˇ hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, บัตร maˇ k'awꞈ te tawˆ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon, teˇ pawˆ tiˉ บัตรประชาชน yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. Oˇ บัตร te ve kaꞈ hpu peuˬ maˇ ve le. Hpu peuˬ maˇ jaˇ ve le. Oˇ nawˬ nehˆ cawˬ k'o oˇ hk'e te cawˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ shu saꞈ jaˇ le, บัตร hk'oˆ co-e teˇ maˬ, บัตรประชาชน teˇ maˬ hpu kuˉ piˇ kaꞈ doˆ maˇ dawˇ le, บัตร teˇ teˇ. Teˇ hkui บัตร yuˬ tuˬ a te ve, บัตรประชาชน yuˬ tuˬ a maˇ heˆ ve k'awꞈ yuˬ tuˬ a maˇ heˆ le. Le hk'e k'o, teˇ maˬ ceh tiˉ บัตร teˇ maˬ ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ te a ve le g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'a peu-eˬ 20 laˬ g'aˇ piˇ tuˬ te a ve law. Le, chi kaꞈ le, daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le chi le. Lawˬ naˍ le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ teꞈ a laˇ mawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ 10 ha pa, chi hk'awꞈ paˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Teˇ shehˆ baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai k'oˆ leh hkehˇ a ve peuˬ laˬ htaˇ awˬ shehˆ meunˍ k'oˆ ve, shehˆ meunˍ ve chi awˬ hk'e chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ ca ga caˇ kaꞈ shehˆ meunˍ awˬ leuˉ g'a ve. G'a hpu teˇ nyi ve shehˆ ha baꞈ k'oˆ naˉ le hk'e k'o, shehˆ ha baꞈ k'o, teˇ ha pa ve hk'aˬ ma gaˬ le. Shehˆ ha pa gaˬ k'o, teˇ ha pa gaˬ k'o, k'awˇ meunˍ, k'awˇ hiˉ k'ai ve, teˇ hk'awꞈ ve k'awˇ meunˍ le. Teˇ hk'awꞈ k'o, teˇ shehˆ hpaˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˬ maˇ hpehꞈ le. Chaw ca maˇ g'a oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve kaꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ piˇ laˇ ve le hk'e kaꞈ. Oˇ maˇ g'a yaꞈ hk'aˇ chi teˇ shehˆ baꞈ teˇ k'o hkehˇ ve naˉ, teˇ shehˆ baꞈ k'o, ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'e teˇ nyi shehˆ ha maˇ g'a kaꞈ cawˬ law. Hk'e k'o kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ le. Maˇ heˆ law k'o yawˇ ve shehˆ meunˍ awˇ meunˍ ngaˇ meunˍ oˇ hk'e k'oˆ ve chi, maˇ bawˬ tehꞈ tehꞈ k'o g'a ve le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ve ngaˇ meunˍ a, ga caˇ kaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ le โครงการคนละครึ่ง awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ kaꞈ yehˇ-oˬ laˇ. Yehˇ yehˇ-oˬ ngaˬ. Hk'e k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi aˉ nyi htaˇ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ yehˇ ve yoˬ k'oˆ leh le ยืนยันใช้สิทธิ์ k'oˆ ve naˉ. Te ngaˬ jaˇ law le chi ve awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ oˇ ve, oˇ ha pa aˉ nyi htaˇ teˇ nyi zaꞈ k'oˆ ma, zaꞈ zaꞈ leh awˬ hk'e nyi piˇ leh caˇ jaˇ leh oˇ ve g'awˇ piˍ lo laˇ ve le, naˍ laˇ ve hk'e te leh teˇ nyi a suhˉ teˇ haˉ hk'e te leh aˉ nyi htaˇ teˇ nyi zaꞈ leh, yaꞈ nyi meh ha pa suhˉ teˇ nyi law k'awꞈ dawˇ gaˬ leh awˬ hk'e yoˬ law le chi ve คนละครึ่ง chi ve ยืนยันสิทธิ์ le oˇ ve nawˬ hui awˬ piˍ cawˬ ve law k'o hpu guˉ piˇ oˇ ve awˬ hk'aw loꞈ e leh awˬ hk'e แอปเป๋าตัง k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hpu guˉ piˇ k'oˆ ve ceh le โทรศัพท์ hk'aw ve app awˬ hk'aw lo naˉ, oˇ kaˬ lo loꞈ e leh awˬ hk'e nawˬ ve laˇ haꞈ keu piˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ peꞈ laˇ ve law le, yehˇ hpehꞈ law teˇ pawˆ tiˉ hpu keu k'o yehˇ hpehꞈ ve law. ยืนยันใช้สิทธิ์ leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ yehˇ a nyi-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ 17 baꞈ hk'e yehˇ a nyi-oˬ le. 17 baꞈ le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ awˬ vuiˬ laˇ ve le, ngaˇ hkawꞈ hteˆ vuiˬ laˇ leh yehˇ nyi-oˬ ve yoˬ. Yehˇ nyi-oˬ ve le. Hk'e k'o yehˇ k'ai hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Yehˇ sha jaˇ law le, nawˬ hpu keu a piˇ k'o hpu maˇ keu maˇ yehˇ g'a teˇ caꞈ le chi. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ a ve law. Hk'e k'o chi kaꞈ le ยืนยัน leh awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'ai hpehꞈ-oˬ ve naˉ. Le ยืนยันใช้สิทธิ์ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le 28 nyi teˇ nyiˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ. 28 nyi Nawˬ ยืนยาสิทธิ์ te heˍ leh le g'a yehˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ยืนยาสิทธิ์ te-oˬ leh le, jiˇ a k'oˆ leh 22 nyi 2 ha pa peuˬ kaꞈ le nawˬ maˇ yehˇ ve law k'oˆ ve chaw shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ ha k'aw lawˉ ha g'a yehˇ teˇ pawˆ yehˇ a heˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hk'e le k'o yehˇ awˬ lawn k'o hk'e awˬ ha pa hk'a gaˬ ve law. Awˬ ha pa hk'a gaˬ te a leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ a heˆ ve ceˇ le ยืนยาใช้สิทธิ์ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 28 nyi 2 ha pa February pa ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ. Dawˇ haˍ k'oˆ yaꞈ teˇ hkui yehˇ jehˇ k'o yehˇ peuˬ sheˍ k'o awˬ ha pa maˇ gaˬ la ve le. Gaˬ la ve le. Teˇ hkui hk'aw hk'oˆ suh kaꞈ peh jaˇ law le. Ngaˬ hui k'ai law k'o hk'aw laˇ hkui yehˇ lehˬ teˇ naˍ laˇ ve le hk'aw hk'oˆ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o naˉ le, haˆ k'awꞈ ยืนยา leh le haˆ yehˇ teˇ pawˆ yehˇ a heˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ yehˇ leh maˇ yehˇ gaˇ heˆ teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ te leh yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Le hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, nyi ma taˇ i le nawˬ hui awˬ pon kaꞈ teh a laˇ ve law mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon. Hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le nawˬ hui teˇ moˍ law k'o le, ha pa suhˉ 10 nyi 2 ha pa February ha pa htaˇ www.konlakhrueng.com awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve law. โครงการคนละครึ่ง le maˇ yehˇ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, peuˬ leh hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o le 17 nyi 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ teˇ laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. A nyi k'awꞈ aˉ suhˉ htaˇ kaꞈ piˇ a mawˬ ve hk'e kaꞈ maˇ biˇ law ma suhˉ teˇ maˬ le. Teˇ laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehˍ ve ceˇ mehˍ le peuˬ laˇ ve g'a ve awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ maˇ yehˇ jaw heˆ ve chaw htaꞈ le teˇ laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le chi kaꞈ awˬ ha pa April ha pa hk'a gaˬ te leh yehˇ hpehꞈ ve le. Daꞈ mehˍ le chi ve teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ chi kaꞈ daꞈ ngaˬ hk'aw hk'oˆ suh k'ai kaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw kaꞈ te leh yehˇ chawˇ law le. Le awˬ bon cawˬ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve tawˇ pa te k'o nawˬ 200 baꞈ g'a tawˆ cawˇ kaꞈ 100 baꞈ ceh tiˉ g'a tawˆ ve le teˇ hkuˇ ceh tiˉ le. 300 baꞈ g'a tawˆ cawˇ kaꞈ 150 ceh naˉ le. Teˇ nyi ve aꞈ hk'e 300 baꞈ yehˇ g'a ve le nawˬ mawˇ 150 shu mawˇ 150, mawˇ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ caˇ la k'o, oˇ hk'e vaꞈ shaˍ teˇ g'uiˬ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ 1200 ceh tiˉ g'a ve law. Kaˍ liˍ meh ve teˇ g'aˇ taˇ te laˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve le awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve taˇ te laˇ heˆ mehˍ taˇ te laˇ heˆ. Le yawˇ maˇ mawˬ ve le le. Kaˍ liˍ meh ve le kaˍ liˍ caꞈ tiꞈ laˇ. Le awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve taˇ te laˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ hk'e le, hk'e k'o chi kaꞈ na g'a awˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a luꞈ la jaw maˇ g'a yehˇ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 10 nyi htaˇ 2 ha pa February ha pa htaˇ law k'o, website le www.konlakhrueng.com chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Yoˬ daꞈ mehˍ le โครงการ chi kaꞈ a ma te le k'oˆ k'o, k'awꞈ suhˉ ca caˇ ve 40 baꞈ law k'o nawˬ 20 baꞈ ceh tiˉ peuˬ ve le. Shu kaꞈ 20 baꞈ tawˆ laˇ k'o, hk'e k'o hkehˇ law k'o yehˬ teˇ nyi 20 baꞈ k'o, 30 nyi kaꞈ 600 hk'e ceh tiˉ peuˬ law mehˆ k'o, awˬ caˇ peuˬ jaˇ le. Awˬ caˇ ve chi kaꞈ, caˇ ve chi kaꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ teˇ peuˬ ca caˇ kaꞈ peuˬ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ daꞈ law k'o hk'e vuiˬ laˇ leh mvuhˇ shawˉ le, daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ chiˇ awˬ te leh doˆ pfuhˍ laˇ k'o, maˇ peuˬ ve le. Oˇ ve k'o, taˇ vaˇ kaꞈ maˇ peuˬ naˉ mvuhˇ shawˉ kaꞈ g'a caˇ ve, mvuhˇ shawˉ kaꞈ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi beuꞈ chaw caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ peh jaˇ law mehˍ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le kuˬ k'awehꞈ awˬ te te ve aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ hawˉ a leh caˇ ve cawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ caˇ mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, puˇ tiˍ ehˉ mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hpaˇ yaˇ pawꞈ k'oˆ ve ceˇ, chaw mehˆ suhˍ hk'aw taˆ e ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh mehˆ cuˇ e ve ceˇ. Chi le, yaˇ miˇ ma law mehˍ le hk'aˇ raˇ chi kaꞈ shaˍ oˇ ceˇ. Yaˇ miˇ haˉ a cuˇ yaꞈ kaˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le, yawˇ chi kuˬ k'awehꞈ awˬ te te ve aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ jawˆ hawˉ a ve caˇ leh le, yawˇ mehˆ suhˍ hk'aw chi puˇ tiˍ loꞈ la leh mehˆ cuˇ e ve law ceˇ k'o mehˆ teˇ paˉ g'a cuˇ e ve. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le, kuˬ k'awehꞈ ehˉ chiˇ chiˇ ve oˇ ve aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ keu a leh naˍ paw hpawˇ keu a leh jawˆ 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 leh awˬ te te caˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e กุ้งแช่น้ำปลา k'oˆ ve, kuˬ k'awehꞈ chi laꞈ k'awꞈ laꞈ naw laꞈ naw heˆ ve, awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ a leh le, awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ a leh oˇ naˍ paˉ guiˬ awˬ hk'aw lo tuˬ keu a laˇ leh, neˇ yuˬ a leh awˬ hk'e oˇ yawˇ le, naˍ hpiꞈ guiˬ te a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve yoˬ le, oˇ hk'e teˇ g'aꞈ k'oˆ ve law le. Awˬ tcuhˉ cehˇ taˇ caˇ ceˇ mehˍ le. K'oˆ ve law mehˍ. กุ้งแช่น้ำปลา kaꞈ k'oˆ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e กุ้งฝอย le oˇ ve kaꞈ Aˬ ma te le k'oˆ k'o, hpfuhˇ tiꞈ ehˉ cawˬ ve law ceˇ, hpfuhˇ tiꞈ ehˉ le, i jaˇ ve hpfuhˇ tiꞈ ehˉ le. Ngaˬ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ te meh le caˇ k'o le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Meh meh lehˬ te caˇ k'o mehˬ kaꞈ mehˬ ve, awˬ g'uiˬ kaꞈ dawˬ mehˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e ต้มยำกุ้ง k'oˆ laˇ k'o, a loˬ, miˬguiˬ hk'oˆ kaˇ laˇ kaꞈ suhˍ peu-eˬ law k'o ต้มยำกุ้ง chi awˬ hk'e awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh le. Hk'e k'o le ngaˬ hui ha pa peuˬ le shaˍ caˬ hkaˉ ba. Ha pa kaꞈ peuˬ leh hpfuhˇ kaꞈ peuˬ leh nyi ma kaꞈ peuˬ k'oˆ yehˬ. Ha pa peuˬ laˇ k'o ha pa hpfuhˇ tawˆ ve naˉ le, ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o aˬ ma awˉ lawˉ te le nawˬ. A loˬ, vuiˬ kuiˬ vuiˬ cawˇ ve hk'aw lo g'a peuˬ ve. A loˬ, maˇ heˆ mehˍ nawˬ jeˬ g'awˇ lawˉ shehˍ ve. Maˇ heˆ, jeˬ kaꞈ g'a shehˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e vuiˬ kuiˬ vuiˬ cawˇ ve hk'aw lo ha g'a vuiˬ ve maˇ heˆ k'o vuiˬ maˇ g'a law law. Maˇ heˆ mehˍ shaˍ caˬ hkaˉ ba ha pa hpfuhˇ tawˆ k'o jeˬ g'awˇ lawˉ shehˍ ve le, jeˬ shehˍ peuˬ leh leuˉ a htaˇ g'a caˇ ve mehˍ le. Caˇ ve awˬ hk'e yehˇ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ caꞈ le. Oˇ ve yehˇ hkui luˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ maˬ k'o jeˬ shehˍ ve le, nyiˇ maˬ law k'o yehˇ hkui. Oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te g'a sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e, aˬ teˇ hkui g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve le hk'aˬ hk'e hpawˇ ve kaꞈ. Laiˉ g'a k'oˆ ve le, ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o jeˬ awˉ lawˉ shehˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'a k'oˆ ve ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o mehˬ lehˬ ve caˇ tuˬ awˉ lawˉ ca caˇ e ve ceˇ. Yuˬ cawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ le. Hkuiˉ lehˬ teˇ peuˬ peuˬ caˇ nyi gaˇ ve chaw yaˇ. Hk'e kanˉ te ha pa pa te ve hkuiˉ lehˬ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ k'o hk'e le, a ciˉ leuˉ caꞈ jaˇ leh naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ve toˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ le shaˍ caˬ hkaˉ ba. Yaꞈ hk'aˇ ci miˉ hteˆ ma maˇ chi awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ naˉ. Hk'e k'o kaꞈ ci miˉ hteˆ maˇ k'oˆ le ma maˇ chi caˇ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ hk'aˇ, awˬ laˇ suhˍ naˍ tuˬ ve a naˍ hpehꞈ hk'aˇ le. Awˬ lawn k'o ci miˉ hteˆ awˬ hk'aw lo sodium k'o aˉ lehꞈ mehˍ ve cawˬ maˇ ve ceˇ. Awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ, a lo, ci miˉ hteˆ chi kaꞈ maˇ vuiˬ caˍ cawˇ ve k'o nawˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ caˇ leh caˇ ve law k'o a ciˉ hkeh awˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a dehꞈ caˇ yawˇ hk'aw yuˇ ceh taˇ caˇ k'oˆ chehˇ mehˍ le shu. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ caˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu jeh hkawꞈ caˇ le, g'awˇ hpaꞈ maˇ k'oˆ g'aˇ gu keu leh caˇ k'oˆ law le. Oˇ hk'e hkawꞈ caˇ law k'o awˬ hk'e awˬ bon g'a ve naˉ, a ciˉ hkuiˉ lehˬ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ ci miˉ hteˆ teˇ caˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ le. Caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ uˇ htaˇ law k'o haˍ g'awˇ ve le shaˍ caˬ hkaˉ ba haˍ ve. Ci miˉ hteˆ teˇ hteˆ hpeuꞈ a leh awˬ tcuhˇ cehˇ ve oˇ aˉ lehꞈ yawˇ naˍ paw hpehˇ teˇ g'uiˬ cawˬ leh awˬ hk'aw keu a shaˍ chu ehˉ kaꞈ le. Oˇ ve hpeuꞈ keu leh yeꞈ hawˉ caˇ ve k'oˆ ma yaˇ ehˉ htaˇ k'o mehˍ jaˇ. Oˇ ve mehˍ jaˇ le le, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ htaˇ haˍ g'awˇ le le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e caˇ guiˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ law k'o heh puiˉ hk'aw k'ai leh le chi bawˬ suhˍ shaˉ caˇ, a yaw suhˍ g'awˇ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o chi beuꞈ teˇ ceuˬ caˇ tuˬ peh jaˇ leh le. Leuˆ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ci miˉ hteˆ taˇ caˇ tehꞈ maˇ k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi ma ma teˇ nyi teˇ peuˬ teˇ peuˬ taˇ caˇ k'oˆ chehˇ ve law. Caˇ puiˉ law k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chiˇ jehˬ hkawꞈ caˇ k'oˆ chehˇ ve le. A ma te le k'o, ci miˉ hteˆ ceh tiˆ caˇ law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ g'a, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e yawˇ aˉ lehꞈ teˇ g'uiˬ naˍ paw hpawehˇ teˇ g'uiˬ hkawꞈ maˇ jaˇ pa taw leh hk'e, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ ngaˬ hui ve awˬ laˇ suhˍ htaꞈ te luˬ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ la ceˇ le. Hk'e k'o, caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le, cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ k'oˆ ve le, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o venˇ baˆ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ la ceˇ le. K'oˆ laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ nawˉ ceˇ daˇ awˬ le, ceˇ daˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e hkawꞈ shawˉ ca caˇ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ tawˇ g'a la le, ngaˬ oˇ htaˇ kaꞈ ca caˇ hk'e leh hkawꞈ shawˉ. Yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ leh, oˇ nawˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn k'oˆ leh le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hpiˇ sheˍ caˇ k'oˆ piˇ le, hkawꞈ shawˉ teˇ hkeh lonˉ keu laˇ ve, hpu ca piˇ leh awˇ chi baꞈ tiˉ sheˍ law le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hk'e te leh nawˬ mehˆ awˬ maˇ te awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ law, shu laiˉ kaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ awˬ hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ taˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chehˇ g'a lawꞈ e te k'ai ve ceˇ yawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui mawˇ hawˉ caˇ paˍ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o hk'e g'a maˇ tuˬ aꞈ tiˉ maˇ te law le, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi chehˇ law. Daꞈ ve yoˬ le, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ caˬ hkaˉ bon chi teˇ hkui le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย maˇ keu ve law k'o, muiˉ a k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สบค awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh awˬ lawn mehˍ le. Le, a naˍ โควิด htaꞈ htaˍ tuˬ ve mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย chi maˇ keu ve law k'o, muiˉ ve awˬ hk'aˇ sehˆ hk'ehꞈ teh a ve law. Awˬ lawn teˇ pawˆ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ 1000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ pawˆ yuˬ g'a leh 1000 baꞈ meuˇ awˬ kaꞈ maˇ na leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ mawꞈ k'aw maˇ beh beh te leh awˬ baˬ awˬ shu geh laˬ k'o, 1000 baꞈ taˍ leh 10000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ g'a k'o, hk'e te leh nyiˇ pawˆ yuˬ g'a kaꞈ maˇ na leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa maˇ beh beh te leh awˬ chaw awˬ moˍ lonˉ geh k'awꞈ laˬ ve law k'o, 10000 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ ve ceˇ. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw ca chehˇ awˬ kaꞈ g'a caˇ ve le. Chi hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ law le. Laˇ htaꞈ baˆ gaˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ve 150. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw hpa maˇ beh k'o hk'e teˇ nyi 1000 meuˇ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ ve hehˉ a law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ Covid chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hkawˉ ve law k'o hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te leh maˇ g'aꞈ te laˇ law ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ hehˉ a laˇ ve naˉ, mawꞈ k'aw hpa maˇ beh awˬ lawn teˇ pawˆ yuˬ g'a law k'o 1000 baꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o 1000 taˍ leh 10000 hk'a gaˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ law k'o lehˬ 10000 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ ve ceˇ. Le, hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ maˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'aw hk'e k'o le hpu guˇ piˍ leuˉ a maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la k'o shaꞈ ca hkaˇ bon mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˇ kaꞈ daꞈ na ma hk'a dehꞈ g'a keu ve le. Hk'a kaꞈ g'a te caˇ hpfuh g'a vuiˬ tuˬ a cawˬ hk'ai te tuˬ le. Hk'e k'o le, shaꞈ ca hkaˇ bon teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, yaˇ ehˉ shu Hkriꞈ teˇ g'uiˬ te keu a g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ma. Le yaꞈ k'ai leh mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ hk'aˬ le k'o yaˇ ehˉ k'o hawˬ ve maˇ moˍ maˇ moˍ k'awꞈ tehꞈ tehꞈ k'o chaw naˍ pawˆ k'oˆ a ve le maˇ nawˇ ve. Chaw mawˇ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ a le. Laiˉ pawˆ mehˆ kehˬ g'aꞈ hpfuhˆ ve le mehˆ kehˬ chaw k'awꞈ chuˆ caˇ ve maˇ nawˇ ve mehˆ kehˬ hk'aˬ k'ai le. Le, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ tuˬ a le, miˇ chaw hk'aw kaꞈ nyiˇ sehˆ maˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ tuˬ a le. Ca ciˍ aˉ ve ca mehˉ aˉ ve maˇ k'oˆ ca nehˆ a laˇ k'o teˇ maˬ k'awꞈ pa tuˬ naˉ le. Hk'e k'o naˇ kaꞈ a na ma kaꞈ maˇ keu maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve hpu kuˉ piˍ leuˉ aˉ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ tuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Pfuhˇ tuˬ a ve ceh taˇ te k'oˆ naˉ mawꞈ k'aw hk'ai behꞈ k'oˆ ve le beh leh chaw naˍ hk'awˇ tawˆ a mawꞈ k'aw ceh beh kaꞈ taˇ te le. Shaꞈ ca hkaˇ bon yuˬ va nyi Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e teˇ te a mawꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ hk'aw hk'oˆ k'ai g'a mawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Mawꞈ k'aw hpa beh a ve yoˬ. Naˇ kaꞈ a na ma keu a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ kaꞈ keu a ve le nawˬ hui shaˍ leh cheꞈ chaw keu a ve k'oˆ ma. Chi hk'e te keu ve awˬ bon maˇ g'a mehˍ le, awˬ bon maˇ g'a le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e ceh kaꞈ k'awꞈ te a ve k'oˆ ma. Hk'e ceh kaꞈ le, chi kaꞈ maˇ g'a le hk'a dehꞈ g'a keu ve le. Oˇ k'o kaꞈ meuˬ ve hk'a dehꞈ chaw suh kaꞈ hk'a dehꞈ tiˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ te a ve k'o shaꞈ ca hkaˇ bon hk'e k'awꞈ te a ve, hk'e k'awꞈ te a ve, chi lehˬ teˇ chiˉ awˬ bon maˇ g'a le. Naˍ k'aˍ pui awˬ hk'aw maˇ cawˬ law. Awˬ hk'aw behꞈ k'oˆ la mehˍ le, awˬ hk'aw behꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw naˇ kaꞈ a na ma chi kaꞈ le chaw oˇ chaw oˉ k'oˍ paˇ awˬ k'o shaꞈ ca hkaˇ bon shu taꞈ ehˉ nyi ve cawˬ. Chi ve naˍ hk'awˇ hk'a dehꞈ nyiˇ tiˉ k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ suˆ keu k'oˆ ve law. Hk'e le chaw hk'a dehꞈ hk'e te nyiˇ teꞈ leh hk'e te laꞈ sheh chu chaw taˇ htawˇ guiˇ k'oˆ law mehˍ shaꞈ ca hkaˇ bon. Keu awˬ k'o le, yuˬ baˬ htaˇ k'o le cheꞈ, chi hk'e te leh yuˬ baˬ ceˇ laꞈ sheh chi taˇ dawꞈ heuˆ e tcuh ceˇ. Hk'e te a leh le, hk'e te leh hk'a dehꞈ hk'e te teh leh, chaw a heˆ a sheh htaˇ ve, oˇ yuˬ tawˆ htaˇ k'o hk'a dehꞈ hk'e te leh g'awˆ baˬ ceˇ le htaˇ hk'a yaꞈ le. Hk'a dehꞈ hk'e te leh g'awˆ baˬ ceˇ. G'a chiˇ ve yoˬ, chi awˬ g'awˆ baˬ htaˇ yaꞈ hk'aˇ oˇ yuˬ bawꞈ k'aw k'ehˆ teh htaˇ k'o k'oˆ chehˇ ve le, taˇ dawꞈ e tcuh k'oˆ ve naˉ. Le, hk'a dehꞈ te ceˇ mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw chaw shaˉ chi a shaˉ mvuhˬ a k'oˆ hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te le. Hk'e k'o Covid chaw geh taˆ geh yaꞈ kaꞈ k'ai puiˉ jaˇ le. Awˬ g'aˇ heh jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ shaꞈ ca hkaˇ bon ehˉ paˍ awˬ tanˇ hk'aw kaꞈ, yaˇ hkuˇ kaꞈ free free k'awꞈ cehˬ ve ceˇ k'oˆ ma ehˉ paˍ awˬ tanˇ hk'aw kaꞈ. Ehˉ paˍ awˬ tanˇ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a ve mehˍ a naˍ Covid tehˆ tuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Pa hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, laˇ htaˇ baˆ teˇ ceuˬ shaˍ nuˉ piˇ cawˇ ve a. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve hk'a dehꞈ cehˬ piˇ cawˇ le. A maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ le k'o, oˇ yaˇ hk'oˆ teˇ g'uiˬ piˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw maˇ yehˇ law yaˇ hk'oˆ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ maˬ ceˇ a ciˉ ngaˬ g'a hpawnˬ daꞈ e htaˇ k'o a ciˉ g'a k'oˆ piˇ heˆ le. Le naˇ kaꞈ chaw maˇ kuiˬ k'o meuˇ a k'oˆ ve hk'a dehꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bon naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ oˬ k'oˆ ma. A lo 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 lo, ca dawˇ a maˇ taw. Ngaˬ keu chehˇ ve naˍ maˇ i 20 le, 34 baꞈ gaˬ law mehˍ a lo. Kaˇ g'aꞈ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ. Kaˇ maˇ g'aꞈ te yaꞈ k'aw juˇ toˇ cawˇ ve le. Mawˬ htawꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'o yaˇ tcuhˇ maˇ dawˇ k'oˆ ma le yaˇ uiˍ a laˇ leh le. A lo i 20 34 baꞈ gaˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ceh teˇ taˆ maˇ heˆ leh te maˇ laˬ. Te maˇ laˬ, miˬguiˬ hk'oˆ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍ manˇ diesel รถกระบะ teˇ moˍ law k'o le 30 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh เบนซิน teˇ moˍ law k'o le taˆ ve le saꞈ caˬ hkaˇ bawˬ le. Naˍ manˇ เบนซิน k'oˆ ve เบนซิน teˇ ceuˬ le le taˆ ve shawˉ. Shawˉ maˇ heˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ taˆ-oˬ ve. เบนซิน le เบนซิน 60 sa taˇ taˆ ve law le, 50 sa taˇ. Hk'e k'o diesel teˇ moˍ law k'o maˇ taˆ, maˇ taˆ chi diesel teˇ moˍ chi shu pa htoˇ jaˇ leh. Diesel chi le รถกระบะ le. Diesel k'o กระบะ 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 เบนซิน yehˇ ve kaꞈ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ ve diesel chi mawˇ g'awˬ caˇ paˍ awˬ moˍ. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ chi รถเก๋ง awˬ kiˇ te mui tuˬ ve teˇ moˍ le. Chi teˇ moˍ shu hpu cawˬ paˍ k'oˆ ve. คุณนาย laˇ. Paw liꞈ meh liꞈ maˇ ehˉ ve teˇ moˍ mui tuˬ ve ceˇ le, คุณนาย teˇ moˍ leh naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ law mehˍ. รถเก๋ง k'o เบนซิน g'a keu ve le. Oˇ cuˇ E85 pawˇ lo vaˬ. E85 le, chi kaꞈ keu hpehꞈ laˇ ngaˬ ve a kaꞈ. A shehˍ keu a nyi, maˇ hpehꞈ law k'o. G'a nyi ve mehˍ le, keu maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ-oˬ ve ngaˬ E20 keu chehˇ ve chi kaꞈ 34 baꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ law le. Naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ law saꞈ caˬ hkaˇ bawˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'aˆ taˇ la ve chi kaꞈ laˇ htaˇ baˆ tiˉ cawˬ mehˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te daꞈ hpawˇ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ taˆ laˇ law k'o chi ve chi awˬ hk'e g'awˬ daꞈ laˬ ve k'oˆ ma. Naˍ manˇ taˆ laˇ k'o le, teˇ hkui naˍ manˇ taˆ k'o shi hpfuhˇ yaꞈ ve ceˇ shehˍ. Shi hpfuhˇ taˆ laˇ-oˬ naˍ manˇ pawˇ yaꞈ la ve chi ve chi hk'e te ve law le, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a laˇ ve le. Oˇ hk'e laˬ ve law le. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ 1500 g'aˇ hk'e loꞈ la law le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh teˇ g'aˇ te la-e teˇ g'aˇ te chehˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment htaꞈ g'a yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bawˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ k'ai-oˬ law. Le naˍ uˉ te mehˍ ve nyi ma haˍ ve maˇ g'a mawˬ daꞈ mawˬ leh, daweh leh hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ le, di moˆ k'oˆ leh, นพดล k'oˆ leh chehˇ laˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, โควิด k'oˆ leh nyi ma suhˍ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. USA YouTube le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ ve YouTube kaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, deˇ chaˇ caꞈ suhˍ nyi ma suhˍ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ชอบดู ceˇ le, นพดล k'oˆ leh, a pi na luˉ leh a pi na yiˍ hoiˍ kiˍ le maˍ ve chaw k'oˆ leh laiˉ haˉ maˇ g'a na le nyi ma haˍ jaˇ ceˇ. Le nyi ma haˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ meuꞈ keu suhˍ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ leh a. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve le, a hpa hpaw aˉ saˍ li i caꞈ law maˇ k'oˆ le, สุนัย Mobile, VK, Uˉ Mobile le, Vivo, Vivo le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, Sawˉluꞈ caꞈ law le, ngaˬ hui pe to hpawˇ na lawˇ chehˇ hk'e le, pe to hpawˇ bawˬ naˉ lawˇ, bawˬ naˉ lawˇ, chi caˬ yaˇ kaꞈ, kaꞈ hk'e pawehˇ te chehˇ ve mehˍ ceˇ. Oˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve law le. Ceˇ bawˬ naˉ lawˇ, aˉ nawˬ meh chi hk'e kaꞈ g'aw g'a cheꞈ jaˇ ne. วิชัย ปอขุน Hk'e k'oˆ le na, yaꞈ nyi ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย ceˇ yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ k'awꞈ nyi tuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, a pi teˇ hpaˍ liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ โทรศัพท์ faꞈ taˆ law le, 089-265-6972. Yaꞈ puiˉ chi a chi ve aꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089-265-6972 le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui ถ่ายทอดสด te chehˇ ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. A pi teˇ hpaˍ le liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh naꞈ uˉ te peuˬ peuˬ te keu gaˇ ve k'awꞈ hpaw leh naˉ k'awꞈ mvuhˇ hk'oˆ yoˬ. Hk'e k'o, shi caˆ teˇ baꞈ ve hk'aˬ ma gaˬ le ceˇ, 28000 hiˉ le a caˇ yaꞈ la law mehˍ. 28000 hiˉ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kuiˬ chaw teˇ g'aˇ ca vuiˬ a law. Shu htoꞈ la ve le, yawˇ k'oˆ leh a nyi htaˇ ca vuiˬ ve ceˇ. Hehˆ paˍ hk'awꞈ k'o shi caˆ vuiˬ ve le. Yawˇ chaw laꞈ k'awꞈ tcuhˉ tuˬ teˇ maˬ ca vuiˬ law, yawˇ k'oˆ leh 20000 hiˉ hiˉ hpaˆ hk'e gaˬ law ceˇ. Teˇ baꞈ ve a le, 30000 maˇ heˆ k'o 30000 kaꞈ taˉ oˬ ve a tcuhˉ yawˇ la oˬ ve chaw le. Naˍ maˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. A lo Facebook hpawˇ comment la ve mehˆ puˍ shiˍ awˬ k'oˆ ma saꞈ ca hkuˇ bon a. Yoˬ law maˇ te leh naˍ chi mehˆ mehˆ oˬ law. Mehˆ ve chaw bvuhꞈ laˬ ve k'o cawˬ ehˉ ma mehˆ 250. Ngaˬ ve a taˇ te laˬ laˇ mehˍ le, ngaˬ ve a taˇ te laˬ laˇ le, maˇ heˆ k'o jehˇ ve saꞈ caˬ hkaˉ bon ve a te loꞈ la le, te loꞈ la k'o le. 089 te loꞈ la mehˍ, 089 265. Oˇ ve saꞈ caˬ hkaˉ bon ve a te loꞈ la le, saꞈ caˬ hkaˉ bon paˇ-oˬ ve a. Chi nawˬ te loꞈ la chehˇ ve a taˇ te loꞈ la le, chi ve teˇ g'aˇ. Ka riˆ, chi ve a taˇ te loꞈ la mehˍ, chi ve a taˇ te loꞈ la. A lo, suhˍ baˬ piˇ a kaꞈ maˇ na g'a puiˉ le. Nawˬ te loꞈ la teˇ hkui maˇ g'a na le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ka liˆ meh ve teˇ g'aˇ le, ka liˆ teˇ g'aˇ. Taˇ te loꞈ la, ngaˬ ve teˇ maˬ oˇ ve saꞈ caˬ hkaˉ bon ve teˇ maˬ te loꞈ la mehˍ, ngaˬ ve te loꞈ la maˇ g'a. A lo, taˇ te loꞈ la k'oˆ piˇ a, haˉ te loꞈ la k'oˆ piˇ a ve hk'e yoˬ le. Maˇ na ve leh le. G'aˇ hteꞈ hkehˍ te chehˇ ve yoˬ. Naˉ oˇ te gaˇ ve le, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ k'o hk'e k'ai ve mehˍ le. K'o kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ law le. Te gaˇ jaˇ ve yoˬ hk'e kaꞈ te maˇ puiˉ leh le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le, 265, maˇ moˍ chaw kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ bvuhꞈ ve kaꞈ. Ngaˬ te laˇ-oˬ le. 089 chi te loꞈ la hpehꞈ mehˍ, yaꞈ puiˉ k'awꞈ hk'e chaw kaꞈ chehˇ ve leh le. Awˬ viˉ ma naˇ hpa k'oˆ leh le, naˍ maˇ shu geh awˬ k'o naˍ maˇ pawˇ ve, neˇ hui geh awˬ k'o naˍ maˇ hk'aˆ ve ceˇ. Maˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tuˉ k'o a ciˉ lehˬ hk'aˆ ve hk'e yoˬ le, naˍ maˇ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ taˆ tuˉ taˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui maˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ naˉ le, chi ve le ngaˬ hui kaꞈ maˇ ca nyi leh le. ตลกจังเลย ceˇ. Hk'aˬ teˇ yaꞈ le ตลก ve. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ jaˇ law le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Hk'a dehꞈ a mawˬ k'oˆ ma saꞈ caˬ hkaˉ bon a. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ. A lo kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ-oˬ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu a laˇ law le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh naˍ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, 089 265 6972 k'oˆ ve le. Teˇ saiˉ kaꞈ maˇ te loꞈ la mawˬ le, maˇ te loꞈ la k'o yaꞈ puiˉ lehˬ taˍ ve mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le, saꞈ caˬ hkaˉ bon a. Le hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Sawˉ pawˍ, sawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve a naˍ gaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui taˇ gaˬ la piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.